arthritis, mag-artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. May nahiling ako, Kuya Nems, na listahan kan mga fiestahan dyan sa munisipyo kan Daraga, Albay. Pag Mayo na po baga kaya mga tugang, iyan na po subulan na dakol na mga nakaschedule na fiesta sa manibaybang bakulan hindi sa probinsya kan Albay, kundi sa manibaybang parte kan sa tuyang nasyon. Ini ang season kung sa dakol na mga libre, Kuya Nems. Basta igo ka po nilistahan kung sa ina mga barangay may naka-schedule na fiesta pag Desperas. Pero pag maski ito nga nasigapod baganti Kuya Nams po na anti-Desperas itong so Desperas ko niyan kasuhapon so prior pa kan Desperas nin aldaw nin Desperas. Dahil igwa na kan Kuya Nams ki nangiibos, nagaimo lang. Ano pa nes ko na nagaimo lang? Ang So yan baga Kuya Nams na ibos na iyan. So arikorong ang apo duman sa muya kan arikorong. So gigibo pa sana iyan giwo po tabi sa Langkoy. Pero ako so literal na sulangkoy. So ano pa siya aki pa na na coconut leaves. Ayun ba tama? Basta ang apo duman sa muya Langkoy yan. Pero so ano man bako may naso tiga yayagusan, tiga gibo tabi na sigid. Ang apod ka naman sa Muya Aquinas, nag-iimo lang. Diyan sa kasuhapon, may fiesta dyan sa may southern part ng Legazpi. May midbid nga na Kuya Nems na late night na, kasubanggi, may naghahapit sa harong. Di ko pangaranan na, Joshua ang pangaran ka ito. Ay, isa dyan sa sur na parte kan Legazpi. Sabi na, nag-aapod, hain ka nga ya ate. And sana sa mga makikifiresta man, siguro hunta po tabi na kita ang ligtas na makakauli sa tuyang mga residensya. Magtada po tabi ni na pangpauli. Kung day naman kaya na magbiyahe, magmotor o magmaneho po ni na manibaybang mga vehikulo. Make sure po tabi na kamo muna na kapag pahingalo tanganing masiguro taman asin maibitaran ang mga insidente po nin road crash di po sa tuyang palibot. And kasuhapon, dakol pong mga activities sigdi po sa tuyang kapalibutan ang nangyari. Itong mahiwasan na job fair kan Department of Labor and Employment. Igo kasuhapon in ipiglansar dyan sa Legazpi Terminal na sarong mekanismo katuwang po tabi ang mga ahensya kan gobyerno na nasa sektor kan transportasyon. It's either nasa land o nasa sea yan. Pigpartisiparan po sinda kan mga, syempre mga pamayukan man iba-ibang mga kooperatiba, asosasyon po nin mga drivers as in operators. Naan katuyuhan ipo tabi na maski nga di kinahihiling ngayang halimbawa kura kinahihiling ngayang taga Coast Guard, taga Marina, taga LTO, taga LTFRB dapat sinda ngayaan may kusang buot na nakakapag-comply sa mga existido ngayang mga polisiya. Digdi po ngay sa tuyang nasyon tatangani ngayang masiguro na kita bako lang itong sa mga drivers, bako lang itong sa mga pasahero po tabian na salbado, kundi pati po kita gabos bilang mga kita parehas kitang mga road users. Yan ano, and kasuhapon after kan itong launching na ito, nagkaigwan ng inspeksyon duman sa mga buses. Maligaon ko yan sa kanang inspeksyon sa dole tapos sa BFP. Tigaapod ako ni RD Dedeng. Tatig pa document sa kuya su inspeksyon ninda. Maligaon ko yan ang ano baga, ang nasaro dapat na bus, igwanin. Igo dapat nin first aid kit. Igo dapat nin fire extinguisher.
Igaman ko taan na Kuya Nems kay fire extinguisher. Kaso ang problema, nakagapos Kuya Nems. So, ang gapos baga pati, so mga perang taon ng day lamang tig uruulbad, so gapos. Tapos, sabi ni Provincial Fire Marshal, paano ngaya po ngaya? Tig-check man ni Provincial Fire Marshal fire extinguisher kung kumusta pang estado. Okay pa man siya Kuya Nems. The problem is, nakagakod duman sa may mismong kataning kan driver. Kami nga ni kan kasuhapon kan tigi-inspection ito. Halawig so, paurunot-unot Kuya Nems kan. Itong susintas baga Kuya Nems sapatos. Tapos medyo malatom na siya. Tapos medyo na-stuck up na siya duman. Depisilo ng maulbad. Igpapagiramdum-duman ni na RD Dedeng na dapat. Siyempre, mga siring ka ng mga pagkakataon. May mga insidente po baga na may mga bus na nasusulo. Dahil ngayon may mga engine failure. Arog ka iyan. Dapat na mga buses po tabian na igwanin. Siyempre, mga ikipahis po tabi tanganing maibitaran ng mga siringkaan. And first aid kit man para man po duman sa mga data man tigahagad, medyo may makamati dyan ni malain. At the same time, may preparado po tabi kitang mga gamit. Igahapot pa naman ko yan kung kumusta pa da so mga tukawan, so aircon. And ang maligaon ko Nems, sabi kan BCL Cavite kan Legazpi, mainitan nga insan nga diding niya sa Legazpi Grand Terminal. Tagabus kami Kuya Nems talaga, naggrabe so hinang ni. Karaw-karaw po itong init kan sitwasyon po dyan. Kaya rirak itong mga pasahero na naghahalat po tabi dyan. Tabako karaw-karaw an init na kapon. And imagine, pero itong mga ahensya dumanan kaibahan so SSS, so PhilHealth, so Pag-ibig, so Marina, so BFP, LTFRB, LTO, Philippine Coast Guard, and then syempre so DOLE. Tapos nagkukurumpulan lang kami duman sa may certain area na harani sa comfort room ay abaan na daw po an init. And tig-check din duman sa mga facilities nila, sa comfort room, sa mga lounge, kung saan po paramihantas na naghahalat ang mga biyahero, naghahalat po tabi na sindaan na mag-abot itong sa mga vehikulo po nilang sasakayan o itong lulunadan. Check po tabi yan. And after guide ka ito, naghali na po ako. Nagbaliw pa sinda Kuya Nems sa mga ports, digdi po sa tuyang palibot. Tanganing ma-check man itong sa mga water asset. Partikular na po ang mga vessels, mga barko asin iba pa. Kaya gamit po digdi tanganing masiguro man ang kaligtasan po tabi kan gabos. Lalo na po tabi ng ngunya na medyo medyo mainit na ang panahon and kadaklan kan mga tawo pasiriring sa mga kadagatan, mga dagat, tangani po tabi na mag-relax. And one time, igwaki insidente dyan sa may parte kang Matnog na bangka ako yan sa piglunadan kan mga turista. Dahil pala narehistrado duman sa Municipal Tourism Office. At the same time, mismong mga pasahero, dahil nagpatala duman sa nasabing opisina. Sabi ka na ba sa ako duman ko sa comment? Paano pa man kaya mag-paradisal ngaya dyan? Nadakulao na ngaya, mahalo na ngayaan bayad. Di ang nangyayari ngaya, ano na bangon yan? Medyo high-tech na talagang marhay. Pag gusto ngaya mag-island hopping, naganganap na sana ngaya sa Facebook ngaya ki. So nag-offer nin medyo buro-barato ngayaan presyo. Sabi man, ang depensa man duman Kuya Nems, barato man nga ni ngaya, pero dayo man ngaya masusure, unsafety kan sa imong sadiri. Kaya nga, duman nga sa medyo mahal-mahal, at the same time ngaya, salpado nga katang mga kabalik sa tuya ngayang mga pinaghalian. Ang incident na ito, medyo bako umarhay sa sitwasyon kan panahon po duman, and ang nangyari, tuminaob su bangka na indang piglulunadan. Marina sa nga ni po Kuya Nems, taigwa po ni na mga parasira na nakasapod sa inda, and later after ka itong mangyaring itong masapod po sinda, nakaapod man tulos po ni na tabang akudir sa Coast Guard station dyan sa Matnog. And upon investigation Kuya Nems, nagluluwas na bako
pantay. So, syempre ba ako naman, pag siring ka yan, kaipuhan na may certain gabat lang, lalo na sa kapasidad kan sarong kung bangka iyan, kung ano pa man. Ito so naging rason ko na nagtaob po tabi itong bangka na ito. And yun na nga, nagluwas na dai po tabi ito rehistrado duman sa Municipal Tourism Office. So mga bisita dai po tabi rehistrado duman. So wala sinda kuenems ki wala sinda ki bubuko doon nila pago na pwedeng mapanimbag. And after kay ito, napangapudan bagalas na nagdidi si Commodore Ivan Roldan kan Coast Guard District Bicol. Pigpapangapudan po ninda na dainanggad ka mo mag-patronize kaini po tabi na mga bako man rehistrado at the same time bako man itong suday man ki mga magakanigong dokumento. Tanganing data man nga pigahagad may mga sering kaining pagkakataon at least may kakaputan kita na mga pasahero na mga mahihilig man mag-ekskursyon sa mga sering kaining mga pagkakataon. And syempre, mas marhay man ang gararay po na may koordinasyon kita sa mga municipal or city tourism offices. Aning data man tigahagad, ano man na sitwasyon ang mangyari po dyan. Iga po tabi kita nin mga opisina na inform sinda na niya ang kapo dyan sa indang jurisdiction. Maray na pagkauto kay Sir Homer Realista Lola, kay Sir Alex Sulina, kay Rene Belenzo, nakaantabay po una na pagkahapon, and then kay Sir Mark Joseph Morada Obiasca. Good noon po, pakibati po kay Kuya Roven Ronces Valles, kan Aperga po, kan Kamalig Albay. Na permi po daang nakaantabay sa DCGB. Salamat tunon po tabi sa permi po nilong pag-aantabay ngunya na pun ka ito sa good ngunya na day po nilong big lilingawan na magdangog po tabi sa DCGB. Sa paagi po kan samuyang frequency ang 729 kHz. As in syempre ang samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Sabi ni Sir Homer Realista Lola, good noon everyone. Happy Saturday, happy weekend po Angel. Kasuhapon ko yan nahiling ko na may mga may dakol kumpara duman sa mga nakasanayan tamo bagang suhalawig na prosesyon kan inang magayo. Pero at least nagkapirang taon na natatawan po ni na syempre bag midbid itong imahe ni ina. Ali po dyan sa may parte kan Tiwi Albay, dinara dyan sa St. Rafael, as in niyaon dyan ngunyan sa Banggi, niyaon po dyan sa Albay Cathedral. Ano ko yan si dakul sa mga nakapila kaso hapon sa pigaapod na pahadok. Ito po bagang tigtatawanin tsansa ang mga tao na makarani. Lalo na po itong sabi duman kan sarong senior citizen. Marayman nga ni ngaya Angel na dara nga iligi sa tuwi ang ngaya sa Legazpi. Dahilan ngaya medyo kami kadipisilan na mabisita ngaya si ina duman sa iyang harong sa Huruan. Pero kumpara duman sa nakasanayan talaga na magarbo. And sabi nga ni ibaga, sabi ka sa hapon ni Bishop, dakulang bagay na ansiring kaining aktibidad, maski nga ba kung nga kadakulaan ngayon, arog kan mga nakasanayan. At least nga mas na ipapamidbid, mas na ipapamidbid na ngayon asin na irarani si ina duman nga sa mga albayan. Ang sa kuya po nakapartner sa technical, si Kuya Nems Flora, maray na pagkaudto kay Ate Brenda Flora. Diyan po tabi sa barangay Sagpon, Candaraga, Albay. Di ko na iling Kuya Nems duman schedule kan fiesta po tabi sa. Ngunit may ito Kuya Nems na Mayo. Or Mayo po ba yan, fiesta sa Indo. Di ko duman Kuya Nems na hiling sa sa listahan. Kaya po ko nang magpa-upgrade kan sa kuyang dagdag na duwang mata. May na kaya Jerome, may listahan ako kan daraga nahiling ko Nahiling ko to sa Facebook, may listahan kan fiestahan. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Maray na pagkahapon. Bye-bye. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer